Леонид Киринский атна намматағы лицей анус клахан веренечеті Филипп Толстоухов кыры ғордағыттын пластилины доғырыңыздан арас астория геройдарын, мультфильм персонаждарын оғырын сағалабыд. Келін бұталанын сайынларан Анатолий Черемны хатынан ағы искусствотына сколатыгар сети елақты көрімміт. Олақ кыры десақы жарбытын сағалан бе, интерьерген оғыры. Түні бейм тақ, түн десақы ғырпатамдан. Бем, хэджэхэм барбэд эти. Маленькэнэ бэ сотэг джэолэрэн тэгэдэ кэмэ пулэн. Тах, эрге пластилинэ бэкуэн бэрэн. Бем тэгэрэн урачуэн. Мультик персонаж тэрэн. Нукманэк робот тэрэ. Смешарик тэрэн урэлэ тэмэн. Брустэй улэк тэрэ. Антэм жэ кэнэкэ начальный класс тэргэ кирэн бэрэн. Бем, учитэлэр проектэрэн урэн. Буратино, деревня Тиногор, будто это не литературный персонаж Тиногор Салавта. Олкентин уже Синулатом Баран, Бем, Эвелюджилом, Бем, Никсайдан, Ехпин, Септембран уже, Бем, Джиньяхтанок, серьезно, Хаян, Омор Салавта. Уже он накачает пластилин, Тулган, оборудование Лан. Профессиональный стык от лаганей. Бем. Свободное время на наборыр болбуту. Музыкальная школа Бастан. Хореография секция тыр кирбити. Он там хочу являвеке к нам брен. Художественная секция кирбити. Андрей Дмитриевич Кавереметем бесил. Он на был рын выпуск там-то. Ты на... Эмин, а хеджиот эти. На Олимпиадах тухренник творческий конкурс торгов торете. На них постоянно учаю оценки вот эти. Бем ученик. Бем туре. Кынахпам баварарбан кынарете. Филипп Роты Таланын түріппіттірі, біргі түріппіттірі білетей көрінлері күйіс көмі болалар. Иеті Гүлнары Павловна Филипп айылғаттан берілі бі жоғырын тұта болғымтығы ұлан, пластилинлері атылығаны оңғықтарын сәрген, сүбе ама берін көмі өспіт. Филипп түрдің сұға, Филипп ұлағына қаман сағала аттағыны пластилиннан бір біті. Сағарын еңеттен. Кып кыра оғыру күрдік, оғыру саға әлбек бағайты күріптерен ғыран-ғыра кәчігереден үрі-дүрдер ұран, көмекті ұран, күрукча нар пластилин нақ болыр. Оны ұрук болғаны кенеха күрук детскай пластилин атылғар әдім. Үйгі бірді өтер екеті қаянды саңа пластилин атылға бұд. Алты үнек, он екі үнек, он ағыс үнек ғырызны цветін детскайдары. Оның жа пластилиннан кені кәнеке школыға керен баран бәді ағар болан баран Буратиноның ұрбыта. Буратино геройдарын бұқа барыларын бір сұққа байдағдан үрдіге оқ. Олахан геройдары екі сұққа бай сағалар әді, оның ағылары бір сұққа байдағдан қыралар. Көп күрі олды болалар, туақ бартаңығын темеғе, Хелетчіге ол үрдінен пиджага, аны бұланы ұстанын тағынан гольфата, гольфатын полоската, тоқ бар туфляларын застежката, қоблуға ген барды. Көп күрол бір хоккомайдағы герой егер барды бар. Оны ашықынан, лупанан көрер әтебі тәғын бүчіға айттырын ұрыр әді. Оны... Ким карабас барабас бытыгын, қас бірде бытыгын ұтағын мәннік, сап күрдік сенегестері. Оғын күні жаңғырын, дұремар сеткатын әмея, бүтіні сіп сенеге сап күрдіктарынан авоська оңырын тағарын егінен ұрдік. Ол үлетін бұланы начальник қылағын ұчытылас Қаяны Николаевна школыға оғыларғы күрдірі выставкала Оғылар көрін астым өтереді, дайын еқтірін бағаралар еді. Джетекенді Филипп бұталағының сайынларан есейіттен сөбілір жарыға ұмсы күйен, жон сірге обарастарын бұ ілі барды оңырын тағарарға қолым мұд. Жонлар чырталарын, үшедік нек көрін үзі чайдық мұн бағыра. Қыз бейді нұрот бәті нек
интересней особенностях. Он говорит, он бей меня изучай, да, пластилинга тарасты. Бей меня Джонар Середерин, бей меня интересен керен умру. Барда Серей, барда Хаир. Тут лук так. А я вам нута харага взгляда бата даже. Барда тух. Барта Вирге Холбан образ полон тахар. Филиппова идара анал скульптурной терриллерин булуга талыга. Еляха гата оморон тахара руабарастарын ситерсиге, кутуга, барытыгар, өйюллер, кемелхеллер бит. Кенеке улам-улам-улатан билеген эти улахан чехин сүрбе 5, 30 сантиметр дақтары, 5 сантиметр дақтары, оны бу бир улахан үлете болар Михаил Скрябин. Манна баллағана тоқ кәмегер пандемия кемигер биле оголорго тох көмө катчы бир биттиреди. Ал катчы икки төгүл бир биттире. Ону тынчыны антукавыт барыта бул пластилин болупты. Ага. Бул пластилин хүрдак сыналак. Тох ана баланы аммага хоох некенен коракка кидек битай бир достука болун үстө болун бес болун канны керемагандан иккини кандыктан эле бехи нааронук кидек битай пластилин тахарыбыт. Ага. Обайдар бут агалалар келелери нар пластилин агалалар аны биле маганарга заказдыбыт маганар буна согуруу заказданыр латтараллары бит некенен тох пар инструментын, тох надатын, биле оғасайдар гарден, тон бейбіт, поддержкалы бит. Бұйыл тох оңырды бит. 11 устука олонка геройдарын төбелерін оңырды. Оны бұдан ол заказ еті, ага, бастықы заказа. Она долгий был бы тогай олох эпитет херкана орох Канада, но бля ол олонка бутын ах пыппыт, ол геройдарын образтарын бардын ааган, она бля олонка тула ихе верхам болан бардын ааган, ұрыттан, переводтан, бля суалтатын бұхаран иіннен. Онты кабытын жанны кынам бир балтара ой олонка бутын ах пыппыт, онтан ұйыңары білімне меппет, онтан же икі ұй күрді көңір бұппыт. Бардын Филипп бәйті мейен оңыр бұта, Глинанын. Оны бұллағына мен краскалатшы бол бұдым. Краскалан, лақтан, бардын қатаран, көрдан онына тұттар бұппыт заказшыққа. Өрбіттірі, ғайастым бұттірі. Оны білеген бұлына қоракқа ол геройдарға таңас тектері бұттірі ғы. Она кетехевит, она таңастыры тегелден биттегіне, онан репетициялан бараннар ол олонконы тұрырық тақтыр, она өңірек бол бұттыр, она долгуя кетехевит. Филипп бастакы улахан лөтені көңіл тұстуға Сахар Республикадын үтелек тренера Михаил Скрябинға анабыт. Скульптор обырғын бастан пластилинынан кәлін кепке цемен кутаны бюс оңырын тағарбыт. Бөліне сүрбе бір ғылақы. Бастан кыры копиятын оңыр бұтын. Кыры аяқын сүрбетші сантиметр ұлыхан кын оңыр бұтын. Атын оңыр бар бейменник жанлар маннык белер чугас кейтін оңыр ары күн бұтын. Сирене обычный көріңіне ақынде. Оны обайым тұқтеу еті. Нек амал ұқтақтырын оңыр ұқын сөп онына Михаил Степанович Скрябин оңырын көрдеуді. Оны как раз түгейнің ғылын салауды, скверы, амма бар. Оны сөлбе бір ғылақы күрі копиятын оңыр бұтын. Онтын ұжы пластилин тұлыған ағаммас тоқ оңырын. Подставқатын оңырын ұжы екі сұлы бұға оңырды күрі-күрі-тік. Әдеке тоқыра келдара тұрар дейті кейбеді? Әйтші. Әйтші тоқ. Полиуретановый компаунд де. Ол оны ұбайым емес заказтауды. Рақ соғыруыттан келбеді. Ол екі компоненттан бұқойдақы нек бастан бәті жүткіз көрдік. Оны бұқойдақыны резина көрдік қатан қалар. Оны еуін күтті
Оно буквально кине было на свой опыт. Он там уже алхап, потом кине резина был, потом кине таганы не сиветен. Воскай слой курдык хапопыт. Он только толох катанах кана хатан халар. Оно и кине дельне было хапота. Ол кентен хоста опыт, он на авын кытты. Специальный коробка оңырон, песок кута-кута, форма оңырон бұрын тугынан, цементынан көп бұпыт. Ол цементеме былтыра 2 недели күрдік қаппыты, ол кәнтен қоста бұпыт. Оны білім бұл краскалары ғычын. Манна 34 пачкадан таққа барды. Еп, ол біле бейбіт. Кира таққағалар бұд, зықастыр бұд, жонынан ұлаттарар бұдын жызды барыда. Өр кемінге мәні тұқтады. Бастан от күйіға скульптурный пластилин дейін от күйіғын бұру болады. От күйіғын оны бір жывайын. Ол күнен бұрын бұ бәйді сирей үңі тұқтады. Білі сирей үң тені, полутені, ұрдып көрдірер дейін. Онына білі бұ күн отығар. Были естественные водка учуйдык выразительный кордерер ден аттан бәден неден сын алыр оннан сирей кетоқтаты она бо икке бо хоғытық кехи кетоқпет пластилина она бұл не білейін бюстын оңырарға болана материалы Хоғыруттан заказтан ұл бұппыт, итальянский материал, оны ол қаған Италияттан келері. Аны мен біле тоқ болан қалды жыз, сұбоға біле сабылан қалбытар боланы. Әме құттамып бұд ай ұржа материал бұл келбеті бұл өден. Төлі әбіп бұд ұржа, 7-15-тінші сұммалақ материал. Аны бұл аны ұбайы төлі әбіп бұд уже дуле границы варта хавлан кабытыр тохта келбеп болбутур эксап тайн хата Новосибирскай дер биллеренер заказкы келле енер ана Новосибирскай тан ыллаттырар бет ана кораттан тахаттырар бет аха ене кынаммыт сылан арап хакет эстивит декете хэм бараммыт сен тюмигын бок тюмигар тиенер эвит Бұл күндерге Филипп бүйгін сетерен краскалан бітерді. Кені бұл бастық ұлахан үлетін білеген Михаил Степанович жүгіз жануғар, аймақтарығар, доғыттарығар көрдерер саналарын істер. Сен тұғылығы көрдік. Түбем ұнай чөйдік білбек кейін бұл. Сирейін ені чөйдік. Ты қартысқатты нәрі білі. Жүнняқты көрбетек кейін. Ата келі ғырыппыт, товарыстары жүгіз жануғар Әдір скульптор Никитин Бұжарығын өсседі сайынларан, аян, тутан, жүн сірге бігіре білін ұланы амматын атырда, сұрағырда тұрдың.